Walang sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. I love you. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ti napalabas, naragsak ti panagsarsarita da Jennifer ken Fiona. Kabayatan ti pananganda iti restaurant, idinadlaw ti balasang ni Chato. Inasitgan ida ni Chato, ngem nabainan ni Jennifer iti sungbat na. Kinasarita na ni Fiona, iti makasangpet da ito'y iti balayda. Inlimad ni Jennifer kini Martin ti panagkita da ken ni Chato. Nasdaaw ni Roberto iti tarigagay ti anak na ang makapagkita da ken makapaggayam ken Chato. Nangrik na ni Chato iti panagkita da ken Jennifer ket saan na anagawidan ti panagarubos dagiti Luana idinto akinid daw ni Jennifer. Asaan kuma amaamuan ni Martin tinasingeden a panaglangen da Chato. Ita papagayam adto'y tituloy ti pakasaritaan a napauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I can't forget you, and it won't be easy. Kinuyog mo gayam ni Tita Jennifer ang nakipagkita ka ni Mami Manong David. Jack amo na niya tinagsaritaan da. Tawan mo't na istorya ni Mami kanyak. Saan kayo kadi pa ang nagsarita kini Jennifer? Saan pa nga rod? Uwan gayam. Saan ngamin akayat ni Titam amamuan ni Sir Martin ang nagkita da kini Madam Chato. So ano, agsarita kayo kini Dadim? Saan mo ko mga ibagbagakin kwa na? Apay nga ta akayat nga ilimod ni Tita Jennifer kini Daddy. Nanyat nagsaritaan da ka ni Mami. Ni Daddy Techay. At nakatuwa na nga babae. Ayun na. Awan damat. Manong David, driver na kayo ni Daddy. Kakuyog mo iti sa dinuman apapapanan na. Ang gaputa nagkuyog ta. Saan ta kadwa ni Daddy? Di kayat ko asawan. Amom na asino dagiti kasarsarita na. Saan ka di? Amangan nga malaksid kini Tita Jennifer. At tamanan sa bali apag mamauyungan na. Day tatisan ko ang masungbatan, Fiona. Padasag nga awagan ni Daddy. Mapanagnagak nga gululpod. Kan dakid-dawag kada kayo, Mang David, ha? San nyo nga ipadlaw ka ni Daddy apal paliiwan nyo? Fiona, iha. Kumusta kan? Pasensya kan tadi ka masango kadag ito yung aldaw. Mawatan kayo, Daddy. At akadibagam kanya, iha? Awan, Dad. Kinumusta kayo laang. Sige, bye. No, damadukta lang Manong David. Siyak lang ti pangibagaam.
Sir Martin dito opisina na. Ang mga nupod no nga rod nga iso tinakita ni Fiona nga dakadwa na babae. Ay, kaasimot ni Jennifer. Nabayagan nga awan ti babae na inaig iti biyag ti amo. Oh, kasano nga tati aramidak. Asa anak amadlaw ni Sir Martin. Apaliiwak iti amin agaraw na. Nung mapanagnagkak nga da sa bali a babae iti biyak ni Daddy. Kakurak. Saan ko ang mapakawan? Ada ka di problema, Fiona. Ha? Mas lata pa karilibukam. Kwa, Mami. Imbaga kami ni Daddy, ano ka sa pulak ti kwarta. Kan oray ni Tita Jennifer. Ikandak ka, no? Saan? Dayta ti saan mo nga aramiden, Fiona. Saan ka nga umawat kinidadim iti uray anya. Naglawagayam ti farm yo, Tata Roberto. Saan nagbabawi asimurot kini Jennifer. Agyamadak ta pinatgam ti awis ko, Chato. Huray makumikum ka iti negosyo. Saan ka negosyante? May saak lang nga empleyado. Ang madungamin ti sideline ko kadagiti na dumaduma kumpanya. Pakanagsakak ti panakamamukan ka. Naragragsak kumamanan no kadwayo kuman ni Fiona. Saan nga amo ni Fiona ti yaay ko dito'y Tata Roberto? At dito sa bali agundaway. Kanagyamanak iti panangipatigyo iti anak ko. No kasta, adamanan sa bali pagmamauyungan ni Daddy. Kat, apay, anya ti panggap na. Realin tinagan day a babae. Estudyante. Nakurapay la ti panagbiagda. Ha? Ginundawayan ni Daddy ti kinalupoy day a babae? Kuyuganak, Manong David. Kasaritak day a realin. Tapno adaywan na ni Daddy. Fiona, dumag ka kanyak. Madagsanak lakit di ka ni Sir Martin. Maawatan ka. Amok amabuteng ka amaonan iti trabaho. Siyak ti makamo ka ni Daddy. Denggenak, Fiona. Masapol asi ka amis mo ti makapanagnak. Sige. Patgan kay ti day takid daw mo. Diyak kayat amasakitan ni Tita Jennifer. Isasaan mo nga ibagbagakin kwa na daytoy. Girl, I need you. I need your love. Adamadmadlaw ko kan ka, Fiona. Kasla da pakariribukam. Ada ka di problemam kada Martin kan Jennifer? Awan. Sigurado ka iti dayta? Maamwag tumatlaang nga da ilimlimod mo kanyak. Awan ti problema kada Daddy kan Tita Jennifer. Nasayat da kanyak. Adda pa'y anasigid ni Tita Jennifer kanyak. Makaritnaak nga rod iti imon kini Jennifer. Saan ka di nagbali na nasayaat nga inakan ka, Fiona? Iba't pati kayo unay. Agpaiso, nauyong kayo kanyak. Ngam amok apang panunutin nyo ti pagimbagak. Nasayaat no kasta. Ngam talaga ka di nga awan ti problemam. Uray sa bali abanag. Awan. Amamuda kon. Nada parikot ko, ibagaklat ta kada kayo. Sikat ti makaam mo.
Kas naibagakon kan kaitayan, no kas bilang ada ilimlimid mo kanyak, maamwak tumatlaan. Awan mat ti may bagbaga ni Fiona kanyak, manang. Nasingid ti anak mo kanyak, kan awan ti may limod na kanyak. Anya, kasta ka diti kinasingid yun iti anak ko. Ngam no may panggap iti relasyon yung agi na, awan ti may istorya na kanyak. Dayta ti mga ipanagnak, nga iresrespeto na kalaunay ti anak mo. Akwag, ana stricto aki ti anak ko. Pagimbaga na matlaan. Diyak kaya't amay paada kanyak. Bagbaga akmat, asaan pa'y lang makinomnobyo, manang. Agyaman naglaunay, Jennifer. Nadlaw ko ngamin nga da pakariribukan na. Di namot kaya't nga ibaga kanyak. Kidawag, asaan mula kuman nga ibagbaga. Saan na pa'y nga amo anasingid tan? Maragsakan laki din no maamo na dahita man ang tiyato. No addaman problema ni Fiona, barang maibaganan to kanyak. Sa naglakid yan nagbidot iti panagkita. Kasla din nakapapating agkoyog na Jennifer Canciato. David, kumita ka iti mabalinta pang iparada na iti kotse. Sige, sir. Kasla nga minda Jennifer Canciato tinakitak ang agkoyog. Anya? Mamo ka mas daw ka. Saan na nakapapati? Sanaya? Ay, mga no, nagbidot kayo lang iti panangipapan, sir. Nay, nagaduan nakaparada alugan, sir. Bayam nga rodan ang mga numaladaw aki di papanak. Kasaritak tulangan ni Jennifer. Napatagmat nga rod ti daraya ka meeting. Sayang tidakal a kwarta maganan siya no mapaluspusak na ito'y. Problema ni Fiona. Awan mati may pagbagana kada kami kiniman ng tiyato. Ay, nigayam David. Nasingit damatan. Ngumnan da problema na. At ada kami apada na ang babae di pangibagaan na. Ha, inton may kanak itinapinta sa gundaway. Kasaritak to ni David. Daytay, saan na kami ang makita ni Martin? Taamangan no sa bali, di panunutan na. Nagbitmat ti panagsarita yo ni Martin, Jennifer. Di na magnalaang no sa dino ti ayan ko, papa. Saan nak ngamin anandano ni Jebalay? Saan ka kadi nga nagpakadakan ko, ana? No dito'y balay ti umayak. Diya ko nagpakpakadakan ko, ana, papa. Aglalo takalpasan ti pa nagsarita mi kaniman ng tiyato, nagdiretso ako dito eh. Talaga nasingad kayon kini tiyato. Adala ang dinamag na kanyak, may panggap kini Fiona. Madlaw na nga minakaslad na pakariribukan na. No ada problema, apaya saan na nga maibaga iti inana? Diyak nga rodam mo, papa. Saan ko pa'y mata nakasarita? Nang lugata kiti ara. Pangururayak ka. Pasensya ka lang kuman, no sa anak ang nakapagpakadakin ka, Martin. Sa naibayagak ang nakisarsarita kini papa. Malagsid iti panangiliw mo kini papa. Ada ka di ba isabali na panam?
Kuha. Saan ka kung mga gulbot kaniya? Malaksid no nagbidotak. Kas lang aminjak mamati ada kayo kinjato tinakitak alagkoyog. Martin, nalpas matla ang nakita na kami. Awan magkita na makita kadakas na. No kasta talaga ada kayo tinakitak. Oh, nasurprisa. Nga maragsa ka naglaw na eh. Agdigo saklaang, ituloy tatag sarsarita inton madamdama. Sige. Hindi realin na. Masapol naman nga tan ti kwarta. Naipagtanair na. Pinanawan ako ni Jennifer. Girl, I need you. I need your love. Saan ang makariklik kanyak ita ni Daddy? Saan pa'y kaya man nagbaliw? Masakit anak launay. Nagsingpot ni Tita Jennifer. Ngamlip-liputan na. Dagijetan. Sa batak idan. Oh, Fiona? Saan kay pa'y kaya man nagbaliw, Daddy? Apay, asan kayo matla mauman? Really, na muna kalatan. Kasaritag lang din ako. Pasensya kayo. Nasinga kayo, Daddy. Sige, mapan kayo latan iti papanan nyo. Siyak ti masaksakitan ni teraramidin nyo, Daddy. Babae nga anak yo. Apayasan kayo pala maumang agay ayam iti nagtutuma babae. Naragsakak kumanta na maamo kayo nga amak. Kat, anya ti kayat mo asawan ni Tidayta? Pagbabawiyaman ang mamunok. Agpagpagaasi agbaliw kayo kuman. Nang mamuanda ito ni Mami. Amangan napawilan na ko namang sarong karkada kayo. Anya kumati pa kainaigan na itikadamanan ti sa bali a babae ti biyag ko. Saan ko ang asawa ni Mamim? Awan bibiyang na ti biyag ko. Nasakit adenggak dayta. No kasta? Sandak nga ipangan. Sumardenggan. Sandak kapag sardengan. Malagang ka. Saan mo nga ibusen ti pasensyak, Fiona? Sige. Dangrandak na isot kayat yo. Saan mo adangran ni Fiona, Martin? Di mo ranggasan ti bukod mo nga anak. Siyaklangan ti pasakitan. Kasanuan amwam ditoy nga ayan mi kan Fiona. Saanan anas kan amamwam pa'y. Kunak no siya kung ti maudi a babae iti biyag mo. Madamdaman ton ti panagsarita ta, Jennifer. Fiona, siya kung ti makaamo ang makisarita kini dadim. Sige, Tita Jennifer. Agawid akon. Awagan kayong tulangan. Patpatgan kayo. Makipagrik na akada kayo. Martin, kasla sungsunggat tagiti matam. Saan mo kumakagura ti anak mo? Noan niya ti pangadeng mo. Sige. Dengganak. Noan niya ti pagayatak iso ti matungpal. Maawatam. Wanya. Buy-buya na kadilatan, David. Saan na kadanggayan nga ginom? Saan ka apilitan o di mo kayat? Nasingpad ka nga minunay. Mangawagak, hindi sa bali akadwak nga ginom. Saan kayo ang mabalin na panawan sa... Agawig kalatan. Ibatem ti kotse.
No asino tinakaman kid ni Fiona nga da sa bali a babay ti biyag ko. Kasla nagtulagan dak ni Jennifer. Awan ti maaramidak. No saan ati dumuglaan kada kayo, sir? Iyag mo ti tolbag ti kotse, tapanawan akon. Awagan nak to. Ibagam kanya, nuan niya dagiti bagbagan ni Jennifer Gingka. Nasakit anak launay David. Anya tinagkurangak kini Martin. Inaramid ko amin akabala tapno maparagsak ko. Gapungat tasaan ko amay kaniti anak. Pakawanandak ko maiti panangilimot ko kada kayo. Maawatan ka. Napudno ka kini Martin. Di mo kaya't ni makabasol kan ko, ana. Bayandak ko mga agpalawag. Masyanak kin ka, Jennifer. Siyak ti umuna anak kaduktal. Ti maipanggap kini Rialin. Ni Fiona tinang ibagak. David. Kung kini Fiona, amasapol nga iso mismo ti makapanagnak. Kan makaimatang. Amo yung matgaya man. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Fiona. Iso asinurot kayo. Anyang haruti pangadang mo, Jennifer. Diyak paila mo. Mariribu ka na, David. Saan mo nga ilingid pa idagitiluam, Fiona? Kung nagtupay nga da problema, agulbud ka kadipay laang kanyak. Mami, pakawanandak no Jack na ibaga adagos kada kayo. Saan ko pa'y nga minanapanagnakan idi? Nga masaksakit anak launay. May papanitian niya. Ada ka di problema kini Martin. Kinasaritak iti ni Jennifer. Ngam nasaya at matipan nakisarita na kanyak. Kwa mami, ni Daddy. Mabutengak amang ibaga kada kayo ti daytoy. Amangan no pawilan dakto namang sarong karkan ko na. Ni Tita Jennifer tikat ko sawan. Dinangran nakakadi, ha? Saan? Yung kunak na nagbaliwan ni Daddy. Masyanak ka ni Tita Jennifer. At damanan sa bali, babae itibiyag ni Daddy. Ti ayop. Awanan tibain. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam padaanan inton bigat tituloy ti makalawas sa pagkasaritaan ana pauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Insurat ni Delfin Dumayas, ken iti direksyon, Luvimin Aquino Sr., manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bumbu Radio Philippines. Basta Radio. Bumbu. How I cherish those moments, and no one can take your place. So many years have gone by.
Calling all Augustinian alumni and personnel. Come home to the University of San Agustin and celebrate the 120th foundation anniversary of the university with the theme, A Gift. Be a part of the USA at 120 on July 13, 14, and 15, 2024. For details, check out the University of San Agustin Iloilo Facebook page or call 0939-914-9729. Come home to USA. Viva San Agustin! Awan kasping tinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat matag tindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apay ng kalang nagulib ka! Pakawanan nakuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsapan ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risik. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panagsagaba. Dinto nga tarumpwas ti risik ti maarunan agura. Papagayam awisen da kayo amang tarabay dito'y nobela anapaulwan. Risik. Nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Risik. Ti napalabas, gapu tay manamumutlaangan ni Doña Candida ng agbakasyon, pinaasikaso nga rod ni Jonas iti may sa travel agency ti kasapulan ng agbakasyon iti sa Bali a Pagilian. Kabayatan na may samad a caller ti mawag ni Mayora Eloisa, no sa dino ket imbaga daytoy nga amuna ti may papan iti drug dealer iti lugar da. Kinita nga rod mo ti hepe ti ili tinagan ni Mr. Ong nga iso ti imbaga ti caller. Kat positibo, amay sa ni Mr. Ong kadagiti adday ti listaan ti pulisya mainaig kadagiti drug personalities. Nasdao mo tatunyang kandawal iti kalata pa nagbaliw ni Jonas. Saan na nakasitisigod anaano sa makisarsarita kadakwada. Katita papagayam, adtuyan tituloy ti nobela anapauluan. Risik. Juan Mr. Salcedo. Itisigod na pagsarsarakan tayo. Kadwak ti abogado mi. Juan sir. Sure. O sige. Bye. Nawayan na makapagtignay. Tawan ni Mami. Lading hitak no aramidak daytoy. Amok adi na magustuhan. Ngem masapol nga aramidak. Mapana ko niti imbagak apagsarakan mikin ni Mr. Salcedo. Awagak mo't ni attorney. Agsasabat kami ni Jay.
Kontakak mat amin dagiti kasosyo mi, iti negosyo. Isu dati umuna kasaritag. Anya nga ron ti aramidin nyo ita, katawan mo't ni madam. At daimbilin na nga ramidag. Nasakpay lang di makamoy ti bodega, kindagiti kakadwa. Kasta ka di? Di amo nga ni madam. Awan pa mo ni Jonas kadagiti daddo mga ilegal nga ramid na. Ngam kinapudno na, amon ni Jonas. Wen, katimbaga na kanya, ngagtalinaad kami lang iya bodega. Urayan minuan niya tibilin na kada kami. Kasta ka di? Saan ko nga mo? Noan niya ti pampanunutan na. Anya nga tan. Kat ni madam, kaano ngagsublay? Saan ko nga mo awan makaibaga. Awan mo't nasaw na kanya kiti na ode, apa nagsarita mi. Mas dawag lang, tatang. Tila ang abogado ni Doña Candida tinagparang. Ken kanayon ang maitantan ti bista. Apay, kumusta ni Doña Candida? Agpapaungar ka no pa'y, tatang. Nabayag mo tadyak na awagan ni Tonyang. Taiso ko matipagdamagak. Awagam Awagak to, tatang. Wen kayam. Madaman na sapsapulin da ni Mr. Ong. Amang ano, awan mo't dito yun San Mariano. Ndiya ka mo, tatang. Tang mabit lang. Sungbatak to'y awag ko. Sige, mapanak man nga rod ijerwar. Wentang. Di manen kolor da ito'y nagpabigbig itinagan na Aldong. Hello, Aldong? Kumusta kan? Nasayat nga rin no kasta. Ngem, aganad ka. Adda ka di manen impormasyon nga itid mo kanya? Anya dita? Anya? Rest house ni Mr. Ong? Ada ka di, Jay? Mr. Jonas? Hello, sir? Mila, ada amin contact number dagiti kasosyo ni Mami iti negosyo na. Saan ka di? When, sir? Kontakan man ida. Ibagam akayat ko akamit ida. When, sir? Alam na niya tiwayadang aldaw kan oras. Basta maki-appointment ka katakwada. When, sir? Kastamatan nga ibagam iti accountant, takontaken nag. Kaya't kumat ang makasarita. When, sir, aramidik tibilin nyo. Da kayo pa ilang ti makamo dita opisina. Busy ak. Kat saan ka makaumay. When, sir? Aramidom kumadagos ti imbagag. Kat itid mo kanyak ti resultana. Nang rona iti pan nakisinarak ko kadagiti kasosyo mi. When, sir? Day talaan. Agyaman ak. Bye. Bye, sir. Aramidak kon tibilin ni Sir Jonas.
Agyaman nagtakinuntak na kadagos, Madam Mariel. Kas company accountant, bookkeeper as well. Kahit kung nga itad mo kumakanyak, amin a financial status dagiti negosyo ti Mercado Company. Yes. Asap, madam. Okay. Namnamaak data. Bye. Narugyakon. Ket kayat ko amalpas amin daytoy. Sakbay nga agsubli ni mami. Makaamunton no anya ti aramiden no maamuan na daytoy. Adawag ko. Nimot kayam, Eloisa. Hello, Mayora. Kumusta kan, Tonyang, my friend? Friend at talaga. Imbang man, taibilang naklat taagayam nga uray si kanti Mayora. Awan nagbaliw, Tonyang. Agyaman Nagimbag ka talaga. Sayang laong. Anyaman ti sayang. Saan kayo ang nagkatuluyan kan Jonas? Saan mo nadakamatin dayta, Tonyang? Paset laeng tinapalabas dayta. Aniyan? Awan kayam. Kumusta mo ton ni Donya Candida? Ha? Kung kumustaam? Wen? Kwa, agpapaungar lata Amumatan, tinapasamak kan kwa na. Awan ka di pa iti simayaatan ti kasasaad na? Adamatan. Ngamin, kanayo na maitantan ti bista iti kaso nga inyulik kontra ken kwa na. Kasta ka day? Wen, no matuloy man, ket tila ang abogado na ti agparparang. Aya? Wen nga rod. Sige Tonyang agyaman na kiti oras mo. Bye. Bye. Dayjay kadilaong ti damagan na. Di na kaya ta mapagsaritaan ti may papankadakwada ken Jonas. Talaga ka di? Nga awanan namnama ang makapagsinnoblianda. Makapasikor ti kasto ito niyang mangan maturog mangan aramidan. Di mayat. Saan ka amabanog? Kung saan kayon amay paspasubaw? Anya? Saan kit din apod no ti kunak? No adda ni madam, kat no anyala ditan ti papaaramid na kada kayo nga uray dakas. Wan nga rod. Agyaman kayo kit di Nga madaman ang tinyawag ni madam. Addan sa manan sumanglad a kargamento. Kargamento apuslet? Anya kumabay. Naibagak matangking ka. Nga do ti pangwarta ni madam nga ilegal. Mabit lang doon niyang. Sungbatak lang kay awag Nicolas. Anyat ko na Nicolas. Na-raid tiris house ni Mr. Ong. Kasano anamuan na kiti pulis? Katanya tinapasamak. Natilaw ni Mr. Ong. Sos, delikado no matilaw. Abangan no may pugaw na ni Madam Candida ti siya bukwen. Sige. Bye. Delikado na ito Ewan pa'y matngarod ni Madam.
Mga no may pugaw ni Mr. O nga ni Madam ti talaga siya bukwin. Kan number 1 supplier iti siya po dito San Mariano. Nalpas ti buli. Dinner meeting daytoy kada hepe, Vice Pre. Ket namnamaek fruitful. Sigurado na ita, Mayora. Barbaro gayam daytoy seafood restaurant dito'y San Mariano. Well, adun tinaluktan ang negosyo dito eh. Makunamot kami namang rugrugin adumaras ti San Mariano. Nadurdur as kumapay. No awan dagiti parikot arumrumswa apakain na igan ti droga. Ay saan na bali, Mayora? Maan-ano pun ti kang runaan a big time drug wano siya wood dealer ani Mr. O. Madamag ko man, friend. Awan nga ta ti knowledge ni Mayor Solomon maipapan ka dagiti drug personality dito San Mariano. Mayora, nagdamag ka kini Papa. Naku na nga, aday di time drug-free, tiili tayo a San Mariano. Ngamnas daw, nagrairalat ta, ti droga. Okay, friend. Hopefully, matiliw ni Mr. Ong katagsartingan. Apay nga ta? Iso nga ta talaga ti kangatwanan? Maipapan iti Shabu? Saan, friend? Taad dapay ti Shabu Queen nga ipagpagada. Amok nga dahil bilin ni Mami King ka. Sakbay apim manaw dawal. Anya ka di day, Jay? Kwa dunas naibagak mo tangking kay di. At dadagiti illegal ang negosyo ni Madam. Kahit na bayat ikawan na. Siyak ti makam mo. Saan? Bayam asyak. No asino ti ka-transaction mo. Siyak ti makam mo. Sige. Sige ti makam mo. Itad mo kanyak ti number ti tao. Kanagan na. Kwa. No anya ti ibilin ko surutam dawal. No saan mo akayat nga agririta. Kat saan kayo agdanag? At danto sorpresa kada kayo. Anya? Agmi-meeting tayong to amin at tao ni Mami. Siyak ni Jonas, anak ni Doña Candida. Oh, da kayo matgayam, Mr. Ong. Siya akong ti makitransak kada kayo. Tamo yung matan tinapasamak kini Mami. Ni dawal kunam. Siya kung di makamo iti amin na transaksyon ni Mami. Sige, kaya't ko apagsaritaan tayo amin may panggap iti dayta. Agraman pan nakabayad ti order ni Mami. Wan, awan parikot. Sige nga, Rod. Sige, Mr. Ong. Bye. Pudno gayam nga dadagiti illegal nga aramid ni Mami. Anya ti kunam dawal?
Saanan asikati makisao kadagiti kontak ni madam? Wen. Agyaman ka kit di Saan ka na may ramraman? Wen market di Saan ko amawatan no niya di pampanonood ni Jonas sida. Makaikawa talaga. Bay amlatan Wen market di Nakalisya kiti basol no bilang. Pudno dayta. Anya nga tangag paiso ti plano ni Jonas. Kaya't nakadi asawan. Tuladen na mo ti inana nga uray dakas kat aramiden na. Saan ko lang mo? Nang runa kat nagbaliw ti tigtignay na. Kan panakisango na kadada. Nagkariak ken Madam Candida. Uray kas jay anauyong. Imbagak asa anak abasta pumanaw ditoy. At tuyan ti pinalutom apulutan, Jonas. Agyamanak. At damot ten inaramid ko asawsawan. Sikan ti mangikabil iti sili. Agyamanak. No, awanin ti paaramid mo. Sige, panawan ka. Dalang aramidag ijay kusina. Sige. Awagan na klaang. Sipot pimanaw ni madam. Kanayon latan ngagparpartep ni Jonas. Kasla, problemado la unay. Agmay sangagin inom. Kasta ka di. Mas daawag man, tasan na ka nga inawis. Bayam lang. Tanyang! Awagan nak. Mapanggatayin na. Ang mga noong tanda ka, no saan ka mapanadakos. Agyamanak tadanggayan nakdawal. Okay lang, Jonas. Tumagay ka latta ken agpulutan. Una. Oh. Nagkita kayo kadin iti dayjay Mr. Ong? Wen. Idi nagsarakdakan madam. Kasta kadi? Mistizo Philginis. Saan gaya mapuro nga inchik? Wen. Filipina kano, tinana. Gamapay na sumok na ti illegal a negosyo. Saan ko nga mo? Nga sigurado. Dahil dati kalakan ngamin na pangwartaan. Gandakal ti maliksab iti may parita droga. Ngam nadagsan ti dosa iti daytang aramid. No matiliwan da ka. No, matiliwan da ka. Ngam no saan? Nabayag gaya man dagiti illegal nga aramid ni mami. Podno na da, Jonas. Pulos ajak namnamaan. Akasta ti aramid ni mami. Lading itak no san ko na ibagbagaking ka. Tasan ko akayat, timawanan iti trabaho. Mawatan ka daw. Ngamita, tasikan ti mangimaton kadagitoy. Anaking kanoan niya ti paaramid mo kada kami. Agtungpal kami latan. Dawal. Ket agtali na edaklat taking ka. Nang runa ko ma. Naklonan ni Tonyang tidatdaton ko ngayat. Kasta? Nagtali na ed ni Tonyang doy. Natural. Agtali na edakmat, Jonas. Pagsaritaan tanto dayta dawal. Adu dagitik kayat kong aramidan. Bayat nga awan ni mami.
Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak iti daytoy a pakasaritaan. Papagayam di uliway na denggan ti sumagmamanulangan a paset ti nobela a napolwan. Risi, nobela ni Nestor Marcos. Insurat kan iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Talaga patayan na kay amin no di kay tong palit pa kayo san me. Masabtan tayo ti pala. Patayin tayo. Awanan ti Maramidam. Kukwakan, Esmeralda. Saan? Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa nga mo nasakbay nga baligi ka iti panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero! May sa abiktima, aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbutngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo, amang ipagaruk akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero! Estranghero, nga awan sa bali apanggap na, nudi timang paksyat kadagiti aglablabes, ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero? Papagayam, masumbatan daytoy asaludsod. Babaen ti diyo panagliway amang tarabay. Dito'y sa balimanan a nobela. Ngayon kam isagot ka na kayo. Kabalyero! Nobela, ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas. Iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Di napalabas. Ingkadeng ni Brandon amapanda kadagiti pasurot na iti kabalbalayan, kalpasan asandaan nasarakan ti Kabalyero. Nangag ni Nana Susana tinagsaritaan da Esmeralda ken Ama Emiliano. Kabayatan na, simrak ni Doña Margarita iti kwarto ang nakaipupukan ni Nana Barang ket nagpakpakaasi, arok-atan na kumadaytoy. Pampanunutan mat ni Gabriel no kasano ang makarukat iti nakaigalutan na. Kabayatan na, nakadanonan da Brandon iti kabalbalayan. Nagdanagmat ni Esmeralda no anya ti dagas nga ramidan ni Brandon kada Ama Emiliano ken Nana Susana ket inasitgan na dagitoy. Nakapungtot ni Brandon iti panangsungbat ni Esmeralda ken kuana. Nabang-aran ni Esmeralda idi nakapanaw da Brandon ken saan daan nasarakan ni Ambo iti nangibatyan na. Kat ita, adtoy tituloy tinobela tayo anapauluan. Kabalyero. Tonto! Kasano lang iti kinasiglap ti Kabalyero, Brandon? Nagalis ti biag ti loko. Ngamaddan to aldaw na. Hawagak to da doon Servando kan Doña Celedtonia. Agpatulong tayo kadakwada.
Wano agpatulong ta ni Hepe Escobar. Saan, mama? Kahit ko asya ka mismo ti makakambag iti kabalyero. Parigatek sakbay apatayak. Kas iti naramid ta, iti day di papa. Ipalagip mo manenday di papam. Aging gaitawan pa'y napinta sa pandamag, dagiti pan nakabagiti lintag. Day tangarod, mama. Napad ko kinita ni Barang, iti nakipupukan na Brandon. Nagpakpakaasi aruk atak kanon. Dakay ti mangedeng, no niya teramidin nyo. Sige, nagpay kasalita ni Kaban. Basol na amin dagito yung mapaspasamak. Anya, pa'y lang amin tararamidin, Brandon. Di ka pa'y lakit patayan. Ado pa, iti kahit kong aramidin keng kuana, mama. Kayat ko pa'y parigatan. Inutek kapatayan. Makamuka. Nakpay lang alaan ti latigo ken shotgun. Sakbay asubyak ni Barang. Mama. Subyak iti nakaipupukan na. Anya taramidin yung kingkwana. Patayin yun? Saan nakapagibyangan, Brandon? Aramidam ti kayat mo nga aramidam kini gabat. Aramidak ba ti kayat ko aramidam kini Barang? Anya nga dati pangpanggapin ni mama kini Nana Barang. Patayin na ka din. Magmamanula ang tinadanon kong trabaho dito kalidaan. Awan pa, iti magbambantay kada kami. Malagip ko man ang tinapasama kita'y bigat. Naimpagtawan mo't lang da ka sa napasamak. Mamati launay ni Brandon na di kabalyero tinakalaban dagiti pasurot na di rabi. Ngaminton madugtalan na ti amin. Mapilitang kaminton ang makirangit keng kuana, iti sangon-sango. Esmeralda, napanan ni tatang mo. Saan ka diyan nagpakada ni tatang kada kayo? Ada ngamin iti likod itay. Itay na pan nagtrabaho iti kaladaan. Kalpasan tinapasamak iti puraw itay bigat. Napanpay lang nagtrabaho ke aldawan. Ay, kasanaw no dang randag iti pasurot ni Senyorito Brandon namang banbantay kadakwada. Amang ano awan pay lang ti mangbantay kadakwada, nanang. Marikutanda amang biribirok iti kabalyero. Ngam ti kinapudno na. Saan at ti kabalyero ti kabusor da? Nanang. Saan ka kadi ang mabutang iti mabalin ang mapasamak? Numaduktalan na kayaw ni Senyorito Brandon, anak ko. Nanang, saan tayo na pagsaritaan day ta? Agnervyos kay tumanan iti isungbat ko. Maragsakan ka kadita na paay kami anang sapol iti kabalyero. Senyorito, makitayo asa anak nga umisisam. Anya manunti ko nam? Saan dakko man aparikaton pa'y, senyorito. Patayan dakon. Kapo, tanu makalibasak. Takayo kiniton niya Margarita ti papatayak. Anya ti kunan? Sige, senyorito. Anya pa'y lang ti urahin nyo. Iputok yun. Talaga akar-karitin na ka? San ka patayin? Parigatin ka nga muna. Maawatan! Ay, natay jay. Kaslada nagkaraw. Amangan nun ni Doña Margarita. Weno ni Senyorito Brandon. Saan ang agpadlaw? Agin kikidumak. Agring ka, Barang. Agring ka! Gusto na, senyora. Marigata naglauna yan.
Ako man adangran. No di ka paila nagmula akat. Ang mga nulin natigo kamanan. Senyora, nga asiyo. Namnabaam ka di masyanak ka barang. Di mo ka di amo asaan ko nga amo ti mga asi. Ha? Senyora, kanya ka di karkarong abasol ko kada kayo. Saan ka ngagdamag? Amom no anya dagiti nagbidota mga saan ko kayat nga ramidam. Saan, senyor? Makitam da ito, Di yung ipaturong kanyak na itapaltugyo. Ha? Kaya't mo, tapaltungan ka! Diyos ko, na ito'y kadente ka ni Busana. Anay ko. Nagsakit ti ulog. Talaga ang naranggas ni Brandon. Anya nga tati panggap na. Inutan nakapatayan. Adda nakaida. Iti sangwanak. Ni Nana Barang. Gapat. Anya ti napasamak kada kayo, Nana Barang. Apay nga, itala nga makita kayo. Neko, nasakit ti si bubukal na bagig. Naunod dagiti sugat ko. Saan ko ang mapagsusurot dagiti pasamag? Ay di makapuulag. Ada akong itinasipngat ako arto. Panagkunak, impupok na kayo ni Doña Margarita. Itinalimad asilid iti sirok ti Villa. Anya? No kasta? At natalimad asilid iti Villa. Apang ipupukan na kadag iti makabasol kadakwada. Nagasat kayo, Nana Barang. Tarinukatan da kayo. Amuyo kadi ati umuna nga akin kukwa iti asyenda. Kat impupok da iti nalimod asilid. Aging ka anatay. Nagranggastan. Ang kasaruan amon daytoy. Asino ka talaga gapat. Nanggag ko kadagiti kakadwak pasurot ni Senyorito Brandon, Nana Barang. Kapat. Tiamukat mataya ko na. Impaturong kanya ni Senyora ti atidog apadtog. Gabo iti buteng ko. Nawa na anak iti puot. Kasla na bambanog pailaan ka po iti panangiruwar ko. Kini Barang, itinalimad asilid. Napintasin na ramid yung mama. Pinukaw iti puot na, tapnosan na nga mo. No kasano ti makastrek kan makarwar itinalimad asilid. Saan ko pinukaw ti puot na? Ang gapulang tinalaos sa buteng na, iti panangipang pangtakapataya, ken pinaturong iti paltog. Dayjay, natali mo daw. At daytan pagbut ngandang agsukir, mama. Kat ni Gaban, anya mo ti pampanunot ang maramidan kan kwa na. Isuti sa runok ngay pupok itinalimad asilid. Kat ijay ngayon inot amatay. Pulos asanto amakalibas. May nakakumabalunan ni Esmeralda Emiliano. Aga madaka mutain.
Sumagmamanulang kada kami tinagtrabaho iti kalidaan. Gaputawan man ang tinangbantay kada kami. Isuan na gawin kami. Kahit saan kayaw nga agsublay? Diya ka mo. Mabali na saanan. Plano ngagsasarita kami ton malam. Katagsubli kami langan ngagtrabaho iti kaunasan. Anya? Ay, sukirin yaw ni Senyorito Brandon. Ay, susapula kay. Dusaan na kayo laki na. Kasla binaybayan na kami mutan. Mabaybayan dan ti Hacienda. Gapo ka nagitiag sa saruno asimbang baya parikot na. Ti panaglibas ni Bruno. Dagiti nagsasaruno apa nagribog na. Kau diyan ti panakaraot ti rancho. Da kayo magtakin gapuanan. San lang da kami. Da Bruno kan dagiti kadwana. Ngam, da kayaw tinangsamsam kadagiti armas saan kaday, Emilia? Susana. Santa na pagsaritaan na ita. Sige, noon naluton ti lutlot pam. Mangantayon ta mabisina kon. Anay ko, nagpanaas. Ano sam ti panaas na? Masapol amagasan ti sugat ti ulo ken pispis mo. Ay, anyakit ngaminan arangkas ni Senyorito Brandon. Nagadupay asugat iti takyag ken bagay. Saan amauman ni Brandon amang parparikat kanya? Ti sugat iti ulo ken pispis ko. Gapuanan ti panangipalag na iti paltog na kanya. Nanabarang, damagag kada kayo. Anya dahi jay. Anya ti nadlawyo iti kwarto ang nakaipupukan nyo. Saan kayo ko mga agbutang hagsao? Awan ti sabaling agkadwa. Nusan ada tayo? Lading hitik barok. Awan ti may bagagkan ka no kasano ti makarwar no nakapupukan iti dahi a kwartaw. Nanabarang, uray anya tinadlawyo iti kwarto. Ibagayo kumakanyag. Anya ka diti agparparik na ka. Panagkunag. Iti anyaman nga oras. Daytoyan ti maudi apan nakakita yo kanyag. Ini, agpakpakada kamutan. Agyamanag iti kinaimbagyo, nanabarang. Uray, dakasak a tao. Ay na, yakmatan magawidan ti panagsangit ko. Ano, tijak malipatan ken ka. Nagbaling ka adakas. Gapo kada doon niya Margarita ken Senyorito Brandon. Ngam, adamat dakiti kinaimbag nga impakiitam kanyak. Ikararagandak na nabarang. Asapay kuma. Taag kita tayon tupay. Nakaturog na tatangkan nanang. Kalpasan na nakapangaldaw kami. Kapuiti day ta. Saan dang among imayak dito kaligtaan? Ngam, bis ako rati mariknak. Kapuiti pa nang agom ni Senyorito Brandon iti daytoy ada kami. Mariribo ka na kamang pampanunot kini manong kapat. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Sana rin ba nga kasyak na nakadakdakas? Saan? Diyak ay ayatan ni Manong Gabat. Ti kabalyero tinakarik na kiti na isang sangayan. Apay nga eh. San mo tengag parang kanya? Nay ko,
Blue aksan. Nagrangkas kalakit din si Red. Ohay ko mapinini na nga impupok dito yung kwarto. Basta sanak nga imbaltog. Naglupoy kalakit din naggargaraway asirit. Anya tiar aramidem iti kwarto ni Barang. Rumwar ka ditan! Ururoy na ka ni Brandon! Sinura, anya manin tibasol ko kada kayo. Apay nga impupok na dito yung kwarto. Agulimag ka, Barang. Pag-aasiyo. Agulimag ka, kunak. Agalwat ka. Subyan ka inton madamdamak kat mansuan ka manan. Nalakit din na kinarangga siyo. Kaslaawan Sir Mimi at tao yo. Ikarig atak ti mga takdar. Anay ko, nasakit ti bakrang ko. Nabruang sa abatan. Itakan! Diyak malukatan ti rito. Talaga nga impupugdak. Anya nga taday tuyan apampamay anda doon niyak Margarita akin Senyorito Brandon kada kami. Horay ka sa no apwersa ti panaggulagol mo. San mo amakal di pan nakapungom, gabat? Ha? Rangkas kay launay. Nakabarapat pa'y dagiti matag. Awan pulos ti makita. Ha? Agkararagkan. Binusog na ka ni Nana Barang. Nga maudin apanangan mo day diay. Sirit! Galutan pa'y dagiti saka na. Kalpasan na. Rumwar kanton dito Villa. Siya kung di makamo kinigabat. Kakaasyak lang no aggulag-gulag. Awan tigaway ko. Ngam na ipupukdak itinalimad asilid. Amangan no kanibusan akon. Diyos ko, saan dak ko maabaybayan. Kaya't ko pa'y ti agbyag itinapaot. Ikarik, agarami dakton iti kinaimbag. Kat parumagak ti kinadakas nga agrara-ira iti Hacienda Margarita. Awan gayap ni Esmeralda. Ay po, Emiliano, napanan na nga tamanan. Saan ko nga mo? Ngamusan ka kadi amadanagan. Day taladan danag mo ti agado ako na. Kabalan na sa lakniban ti bagina, Susana. Uwan ngam nagpakada kumabait. Ay na, Susana. Mabit lang. Tay nakdamagan kinidamyan. Ang mga nuna panalakinita ni Ambot. Lakay, garaigi ti kabalyaw. Ay na, hindi mo lang maumuman dagito'y pasurot ni Senyorito Brandon. Inutin da tayo apatayan iti kasto'y kararamidin da parang but-buteng da kada tayo. Ang mga nun Esmeralda mo data. Mabit lang, tinakitaan. Napanak iti kaladaan, tatang, nanang. Akon mo't tinagsubli ang nagtrabaho, ijay. Nagsasarita kami kadagit ti kapurukan tayo itay. Agsubli kami lang ang nagtrabaho iti kaunasan inton bigat. Ngam, tatang. Daytaban ti ipagbagak iti amam Esmeralda. Saan kayo nga agdesisyon nga awan pamalubos ni Senyorito Brandon? Amangan no dayta ti pakadaksan yaw. Wan nga agpaiso, tatang. No niya ti kunayo. Siyak tulatan ti mapanagtrabaho iti kaladaan.
Yaman na, tapinarwardak metlaang iti kwartok, senyora. Tonta, agulim ka. Kaya't mo ka diti malati gumanan. Ha? Kwa, senyora. Dumngag ka, barang. Anyaman ti madmadlaw mo dito'y vilya. San ka ngagtagtagari, no di mo kaya't ti maddosa. Awanan ni Kabat, iti tugawan na kay galutan na. Isa din nga tati nagipananda. Insumblat tanga impopok iti nalimod asilag. Apay, adi ka matagsaon barang. Kunam nga taajak nadlaw ti garaw dagiti mataman niya. Sapsapolem ka din ni Gabat. Ha? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam di uliwayan dagiti sumaruno pay apasat ti nobela a napauluan. Caballero. Nobela kanisursurat ni Delfin Dumayas. Itimot direksyon Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lablet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!